Kuliah itu hatta di hari Sadarion di hari Sabtu 20 Agustus 2025 Marpungulo kita di bagas doron dinanaing macalo pasu-pasu par babagas sonima di amang pedosu nausai situpul dohot inang demianta berperangin-angin atau neng kau tambah kebaktian pamasu-masuono karena di tapaho marohata maktangian mahina di bagasan rohata bi lawa mangido asi dohot holong ni rohana asaro ibara mamasu-masu nasida dohot kita salubutna nang ulauta sadarion martangian mahina